Ladep sala sayu pian ngan ram ngam da nang rai tamba khublei basngam yo khublei sibone pi support de sala ta sam so piat mentang ngetip hiat tip habo piat popular shisha habro ko wikari upiat niya penan kambha ude uja jing tu ban bam khushat u babam ude ru umi ingredient shishat abang isdang ladap shat aying ya brim shat aying kawai upiat ti uban ni kong uban sampai harai dinakata kada pitang su popular shna dapat ni kong piat pi berok kin ahu piat bah utume piat shisha me utote piken mau baram upiat ngatai aja kendai su tharai mo ton ya itu kipat Deha to kapor ba piar ulare baro ki pai ba ki la sam ka berngam ukiu dot tikna ha du sparbo baro ki nong thiet ki kin te ki ong wow hap thiet la ka thiet ba nong thiet ong son nama ban se thiat klap pe te kanam bang ke chingram piar to kapor ka la ba rasisha baro ki yasna chu apo social media ba ram pelat piat to kapor nga sei skill te nga sha da ubi duit pen kala piat ma tamane pen ka long hit harai Jita klem upiat tik na kalong incomplete baram pala upiat ta kapor na yuzubi upiat ti upiat la uli usaw upiat ubala ya umat penpenjam jita klem upiat tik na kalong incomplete baram pala upiat ta kapor na yuzubi upiat ti upiat la uli usaw upiat ubala ya umat penpenjam fiken mau upiat upenjam ina alaiki matrai umbang mo wan klek susah klem upiat umbang sya ime totong ni yang cita kipan Clear so sound clear do clear klep upiat don batre iyo mana mantre rupi ai duna katis ru kanda per shisha clear so sound clear do clear klep upiat don batre nada upiat rupi ai duna katis ru kanda per shisha okay ngatai pate upiat shisha mo setu kenya ngapiso kumo Tito may position ni part to way ka last part. Are you guys ready? Yeah na. So wakil last day ni shupa upiat dia kamat uday be pandot namar piat pat sola ujan ya sa yemi ubangi penon kaman nakasni so wakil last day ni shupa upiat dia kamat uday be pandot namar piat sola ujan ya sa yemi bangi penon kaman nakasni Tela da fisoto na sa comment, sa share, sa like. Tingat sa nangay na kijiway. Komik kumni mo. Kublay shi buwan e ang piyas nga mo. Don't forget to share, subscribe. Bye-bye.